Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 32 Risalah al-Huquq wal Amanah. Di antara kewajiban istri kepada suaminya. Nah, jadi bebinian kawin, akad nikah. Ketika akad nikah, maka si istri ada kewajiban dengan suaminya. Yang pertama, alaiha an tujibahu mata da'aha ila firashihi. Wajib atas istri mengabulkan ajakan suaminya kepada ranjangnya. Nah, ini yang pertama. Jadi bini wajib mengabulkan ajakan suaminya kepada ranjangnya. Nah, ulun melihat di dalam kitab fikih itu ada 4 bagi 4. Seperempat kitab fikih itu ibadah. Kemudian 1/4 kitab fikih itu muamalah, jual beli, pinjam meminjam. Kemudian 1/4 kitab fikih kawin, munakahat. Kemudian 1/4 kitab fikih itu jinayat. Jinayat itu masalah hukum. Ibadah, muamalah, munakahat, jinayat. Nah, di situ ada kitabun nikah. Nikah itu kalau secara bahasa kacamata lugat bahasa Arab, nikah itu al-lugatan al-wat'u, al-jima'u, ad-dammu. Nikah secara bahasa artinya adalah wata', artinya jima'. Berarti kalau bahasa kasarnya sama inilah hendak kawin kah? Oh, hendak kawin. Berarti orang nang hendak kawin kalau mau pati bahasa lagawi, bahasa lugat, berarti hendak ngintoh. Nah, paham nang toha? Sekali lagi supaya paham benar. Nikah itu bahasa Arab, cuma jadi bahasa Indonesia. Nikah, kawin bahasa kitanya. Nikah itu bahasa Arab, kalau diterjemahkan secara bahasa istikak kalimat, bedah kalimat, itu nikah itu artinya jima. Artinya jima. Berarti orang yang hendak nikah, orang yang hendak kawin, bahasa kasar nih, kasar nih lah. Berarti orang yang hendak nikah, orang yang hendak kawin, berarti orang tuh hendak jima sama itu. Nah, berarti utak orang kawin tuh itu. Ini kasarnya sama itu. Jadi bebinian perlu tahu juga jiwa seorang laki-laki. Ujar orang waih ini apa ngarannya? Biologis kan ngarannya. Nah, biologis laki-laki sama itu. Jangan dipadakan otak porno ada sama itu juga dasar ciptaannya, settingannya. Jadi an-nikah lugatan al-wata' ad-dammu al-jima' sama itu. Ada orang tua berucap lawan ulun bulan puasa, bulan Ramadan. Kan bulan puasa itu kan nang ditahan 2, syahwatul butun dengan syahwatul furuj. Menahan syahwat parut, makan minum, lawan menahan syahwat kemaluan. Jangan berkumpul laki bini di siang hari. Kisah puasa nih, cinta 2 aja nang ditahan, 2 aja menahan syahwat parut lawan syahwat kemaluan. Lalu ada orang tua berucap lawan ulun, guru anor, ulun itu Tuhana. Ulun guru anurai makan lawan minum.
yang paling berat ditahan itu adalah menahan minum. Ulun guru menahan makan tahan, cuma yang berat itu menahan minum. Berarti dalil menunjukkan orang puasa itu dominan tuh yang paling berasa. Orang puasa tuh kan kada makan kada minum, berarti lapar lawan haus. Yang paling dominan, yang paling menonjol 75%, apakah lapar apakah haus? Haus itu nomor 1. Cocok surganya surga Rayyan, bukan surga Syab'an. Jadi di surga itu ada namanya surga Rayyan. Rayyan itu diambil kata-kata rawiya yarwa Rayyan. Nggih, ada persamaan kalimat. Artinya Rayyan itu menghilangkan haus. Kalau Syab'an artinya kenyang. Ternyata di surga itu ada surga Rayyan yang diperuntukkan khusus orang puasa. Surganya kada surga Syab'an. Padahal orang puasa tuh lapar iya juga, cuma dominannya haus. Mengapa yuk haus berdahulu yuk? Karena haus itu kan di tenggorokan, sedangkan lapar tuh di parut. Tenggorokan dengan mulut dibanding parut dengan mulut taparak tenggorokan. Ini mulut ini kan tempat makan, tempat minum. Si mulut ini beparakan lawan tenggorokan, mulut beparakan lawan parut taparak tenggorokan. Tenggorokan ini haus, parut lapar. Berarti orang puasa itu yang dominannya haus. Cocok kita bulan puasa tuh cangkir tuh kadeda lagi cangkir halus di rumah. Coba perhatikan cangkir tong seperti itu. Cangkir kayak ini nah. Karena cangkir halus jambu tuh kada muat is batu kristal muat Jadi mulai kai nini anak cucu sarumahan cangkir tong berarti is nyor, is cindol, is catruk, is marjan, is teler, is campur. Itu pemulaan sekali-kali minum tak ada nang talah 2-3 saiskan saurangan iskan halus aja bang bagulak parut ya nang tarawih keluar cindul di hidung tak itu tak tarawih keluar cindul di hidung ya apa kisahnya tuh kada puas aknya gugur di belakang. Jadi berarti paham, berarti haus. Nah cuma guru anurai ada lagi yang paling berat daripada menahan haus. Ujar ulun apa? Rokok. Rokok ini surbul nih ahli hisab nih lah. Nang harap berokok kada apa nginte orang nang ahlul hisab nang harap berokok nggih. Padahal dokter nyuruh sudah, jar dokter ikam nih kurangi berokok. Dasar mengurangi sih dia sehari berapa buting dikurangi. Tetap emang nukar cuma dikurangi isinya aja. Gitu. Tuh mah akalani dokter ya Pak siap sudah dikurangi. Saya setiap hari mengurangi rokok. Maksud mau mengurangi itu ampeh maksudnya. Ini kada mengurangi isinya. Itu berokok ngarannya. Gitu. Ada ulun tak dapat orang nang candu berukuk sehari itu berapa bungkus. Ulun guru anurai hakun kada beberes asal berukuk. Mendengar bini bungol jadi bini makan apa kami rupanya ada nang kayak itu tuh lah hakun kada beberes jar asal berarti rokok nih wah. Jadi cuma rokok itu termasuk kategori minum karena surbud duhan syariba yashrabu. Syariba itu kan maisap minum. Nah gitu. Berarti minum itu maisap. Nah
Minum tuh maisap saminana. Maisap namanya. Inta munya pian betuntum itu kada minum. Itu menumpah. Sabaya subuh bukan syaribaya rabu. Jadi minum itu nang langkarnya dasar beisap. Sambil itu kada nang gug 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 gug. Iya nang kaum di benua tak. Kaum di benua buka puasa nang bini ini juga kada beakal nukar minyak gas dibuat di botol aqua kada beakal kala itu tak. Jadi isi kompor kaum ini tugas sebuting maulah banyu teh itu aja. Adapun iwak nasi itu orang kampung kena anjuri ke masjid di kampung tak. Nang kaum ini juga berbuka makan tuh ajen dulu. Jadi ambil korma beberapa buting, ambil botol aqua berisi minyak gas. Kan pintar kala. Dinta. Jadi pas nang kaum ini ambil korma, bismillahirrahmanirrahim. Korma, imbah korma lalu minum banyu. Hendak ajan nih. Hendak ajan bedadas kalau dinta. Rupanya kaum ini minum ya tadi kada syariba yasrabu saba ya subuh betumpah guk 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 separuh sudah rasa kenyang lapas sekalinya mariga minyak gas kayak pian seminggu kaum bahiraan minyak gas masuk ke barat. Kan bini juga pintar banget bini kaum itu tak masih hidup aja kaumnya tak. Iltibas orang jangan dibuat ke botol aqua situ sangkaan laki banyu aqua orang keteng ada aja teng minyak gas rupanya kehibakan kan ngapa kakak tahu jualan. Nah itu kejadian. Jadi nang langkar itu amalkan sunnah Nabi. Minum itu syariba ya rabu. Nah sama beruku surbu itu maisap. Nah sama itu ulun guru anurai manahan ruku tuh bedet itu tak. Apalagi melihat orang beruku titikan liur itu tak. Ada nang siang Ramadan menjabul rokok di pinggir timbok tak. Ada tuh bujuran tak. Nah, berdosa tak orang puasaan seorang berokok 3. Cuma guru anurai makan dengan minum yang luar biasa. Minum lawan baruku nang luar biasa. Cuma guru ada lagi sebuting banget pada ruku. Ini menahannya luar biasa. Jadi jer ulun apa banget pada ruku marukui guru marukui. Oh paham. Nah jadi bebinian utak lalakian tuh kayak itu sako. Pian guru lalaki iya minta. Jer arwah mama ulun beheri lalakian itu jer munya masih kawa maangkat banyu di dalam cibuk. Lalakian itu masih sahwatnya masih tuh arwah mama tuh berkisah tak gitu tak. Oleh karena itu kan ada tuh kejadian kai memperkosa nini bini sigin juga sekalinya gitu tak. Itu berarti kan ada apa ngarannya ada itulah utak kita lalaki itu sama itu. Nah jadi oleh karena itu bebinian nggih harus sadar sama itu utak laki-laki biologis laki-laki inya syahwatnya ada birahinya ada nggih. Jadi munya laki mengajak keranjang paham aja tak maka bini wajib mendatangi. Kalimatnya mata da'aha ila pirasih. Pirasih itu kada kait, tilam itu kada kait. Jadi di dalam kitab itu jer apabila laki membawai bini wajib inggih pun malam kah
siang kah, beisukan kah, itu tak. Cuma lelakian juga berakal-akal lah juga. Anu hidup jangan kayak kucing juga tah. Artinya dalam artian harus gunakan akal, harus cerdas, sekon, situasi dan kondisi. Anu lelakian tuh harus pemahaman, harus pintar, gitu tak, pintar. Ini kada penyabaran, imbah maghrib, iya haja sawat, gitu tak. Maras bini Isa pulang kaina sembahyang Isa, gitu tak. Satu matah maghrib tuh Isa, cuma kada tahan saku mantok puasa tadi. Di kitab tuh ada nang diulah pembukaan. Orang Allahumma lakasumtunya kurma, ini Allahumma lakasuntuknya Allahumma jadikna syaitan. Berarti itu nafsuan banget gitu tetelnya. Jadi satu kalimatnya mata itu dabitnya pi ayyi waktin, pada apa jua waktu, pagi kah, tengah hari kah, sore kah, siang kah, ya kah, malam kah, gitu, maghrib kah. Punya apabila laki membawai inggih pun tuh bang, inggih pun tuh bang, mata tak inggih tuh bang. Oleh karena itu di kitab ada ngarannya 3 waktu aurat. Salah satu awkatil aurat, ada 3 waktu aurat. Kakanakan anak kita atau cucu kita jangan sembarang masuk ke kamar abah mama. Kalau melihat sesuatu nang kada bagus dilihat, nggih bekatok nang bagus kita berkunci juga. 1 imbah isya, 2 waktu sahur, 3 waktu guring siang. Itu tak. Anak jangan secangol-cangol ke kamar kuitan, apalagi kamar kuitan kada behurdin aja betirai inta anak. Bah ada tamu, ada orang mencari, jangan masuk ke kamar mendusur. Sekalipun anak kita inya belum balik, gitu tak. Cuma inya mau mayis berakal, lajari anak kita, ya dia boleh masuk lah, kecuali izin. Jadi 3 waktu aurat, karena boleh jadi baju kita terpacul. Imbah Isa sahur tuh sebelum azan subuh, kemudian waktu guring siang, baik itu kailullah sebelum zuhur atau guring imbah zuhur hailullah. Nah itu tak, itu 3 waktu aurat ngarannya. Sama itu tak pi ayi waktin. Yang kedua, ampun maaf, pi ayi makanin, pada apa jua tempat. Rupanya laki ini kada ada kesempatan, mengapakah itu kada ada kesempatan. Inta jangan laki anu ding anu berapa hari dia puasa. Itu tak kawakah di dapur, di atas kompor, hangit burit tuh jangan. Umpama di kitab tejer nang tanur itu kan dapur. Itu tak sekalipun dia lemutur, umak kada ada akal sama sekali itu tak. Tuh umpama atau di dalam WC, umpama cuma bacaannya ila pirasih. Jadi piras itu artinya ranjang tilam. Jadi kata-kata da'aha ila pirasih, piras itu kada jadi kait. Pi ayyi waktin wa pi ayyi makanin. Munya laki membawai bini berkumpul di mana waktu, di mana tempat, bini inggih pun. Dangarakan ulun bebinian, sakalipun pian kadeda serak kangaranya beda. Kadeda mood, nang tuha paham banget. Kadeda mood, kadeda serak, kadeda mood, kadeda gairah. Dinta sekalipun kadeda gairah bebinian naik, dinta wajib melayani laki. Sama itu Pak, wajib melayani laki. Memang ampun maaf,
Bebinian itu memang kebanyakannya itu kademut. Gini. Kada usah ucap bebinian lah. Jar. Kademut lain lalakian. Lalakian ini mut harus. Biar imbah begawe mangkat samin hari-hari. Awak uyuh. Cuma punya handak mut bang. Itu tak. Nah jadi mengapa sama itu? Ada perbedaan antara bebinian dengan lalakian. Kalau lalakian ini namanya inzal, anzala yunzilu inzalan. Lalaki itu inzal, inzal itu artinya mut, keluar mani, hasratnya. Adapun bebinian iksal, iksal itu aksala yuksilu, iksalan. Iksal itu artinya kaslan, kaslan itu malas, malas itu kulir. Cuma itulah bebinian. Itulah bebinian. Jadi lalakian naik juga kita perlu juga tahu jiwa bebinian. Nggih. Cuma pian bebinian naik harus tahu juga jiwa lalakian. Nang kayak apa? Anu muasyarah bil ma'ruf. Nah, sama itu toh saling lah. Saling paham. Munyak kada paham, saurang ae paham-paham. Sabar genal pahalanya menghadapi pasangan yang kada paham. Sama itu jawabannya. Berumah tangga tuh ladang pahala. Berumah tangga tuh ladang pahala. Laki partner bini, bini partner laki mencari ridanya Allah. Berumah tangga harus sabar syukur. Sama itu. Iksal itu apa? Iksal itu adamul inzal, jarang keluar. Mengapa jadi sama itu? Nah, ampun maaf nih lah, kayak muntung ketenggurukan, muntung kaparut, berarti haus lebih terdahulu dari lapar. Ampun maaf. Air mani lalaki bebinianai. Air mani lalaki itu andaknya disulbi. Atau ada juga orang memadahkan nang begentong 2 biji tuh nah. Kan maunya ditatak itu namanya dikabiri kah? Dikabiri ngarannya. Ada kalau mano beterai 2 biji. Nah, lato-lato. Jadi lelaki ini ada bisi lato-lato, lipak-lipak. Tuh lato-lato ngarannya. Maunya ditatak tuh dikabiri kalau bahasa anunya. Kada mau enak nih tak, kada mau mana kita. Maunya dikabiri tak. Nah, adapun air mani bebinian itu di dada sebelah kiri. Dada sebelah kiri. Baina sulbi wat taraib. Ada kalau yakhruju min baini sulbi wat taraib. Sulbi kita laki-laki, taraib dada bebinian, tulang dada bebinian. Ampun maaf. Berarti dalil nggih, keluar mani kan di kemaluan muka. Berarti yang paling dekat dengan muharanya, dengan tempat keluarnya, dengan kemaluannya laki-laki atau bini-bini. Yang paling dekat tempat wadah air mani lalakian di lato-lato. Bebinian lato-lato juga, cuma lato-lato atas sama pada belato-lato lih dinta. Berarti yang paling dekat napa? Laki, yang jauh itu tuh lalakian naik. Pian kita lelaki harus paham juga hendak lawan bini, mengumpuli bini. Jangan juga kita ini penikmat, munya kawa pemberi nikmat. Jangan seorang aja mencari kepuasan, cari kepuasan bini. Apa subuh ini kisah gini ya? Ada kawa semalam kisah bermadu, ada kau di lingkau-lingkau. Ini kisah nang 17 ke atas. Gitu tak. Paling kawan pundukan nambri marah subuh nih. Aku juga pundukan di sini aja dulu begini. Kita bulikan habuan ikam jar. Napa tapi mama yong. Nah iyalah. Jadi lelaki anai dengarkan ulun inggi kita jangan ego
dalam artian kita jangan penikmat, hendaklah kita pemberi nikmat. Inya di dalam pemberi nikmat ada penikmat, di dalam penikmat ada pemberi nikmat, di dalam puas bini ada puas kita, di dalam puas kita laki-laki belum tentu ada puas bini. Maksud pian apa guru? Jangan langsung 12 pas. Lalakinya jangan langsung penalti, itu jangan. Bola tuh jangan langsung penalti. Anu dulu dioper-oper dulu. Nang tuh dioper-oper dahulu, dioper-oper dahulu. Jangan langsung penalti 12 tendangan 12 pas tuh jangan. Nang di dada tuh diturunakan dahulu. Nang di dada tuh nang diturunakan dahulu. Sudah inya turun hanyar 12 pas. Mudahan kada paham. Ayolah entar tidak lah subuhnya lah. Kada kawa ini lanji cuma masalah kewajiban nih Bapak. Nang kayak istinja juga ceroboh igat WC bakamih bahira kada kawa diliong-liong siapa lagi memandir nginto munya kada dilajarakan ilmunya nah dinta. Jadi mudahan laki-laki ini cerdas, bujur itu lawan bebi lalakian sama itu juga inzal inya lebih dekat. Oleh karena itu lalaki itu kebanyakannya inzal sekalipun awak uyuh bebinian nah bebinian itu kebanyakannya iksal itu kademut tadi pulir. Jadi bebiniannya pian kada ada alasan anu kai ampun maafna jangan dikumpuli ulun kademut ulun kulir kada boleh bebiniannya. Yang bujur tuh gawe aja abahnya lah pacul lah seorang kena tuntung pasangakan pulang ada karena kayak itu dinteta sekalipun kada nah lain sama ini bebinian pian boleh menolak laki pian apabila memang ada uzur kal haidi wan nipasi wal maridi, seperti datang bulan, seperti nipas ibah beranak, atau seperti garing. Nah jangan bini belum lagi habis 40 hari habis nipas dikumpuli bini kejadian di hulu sungai karena penyakit kalalah kejar kalalah tuh maiyun bakurus mati. Bini belum lagi nang lukanya belum waras dikumpuli nah kada boleh nginteta. Jadi lalakiannya harus cerdas lah, harus pintar anu muasyarah bil ma'ruf nggih. Dangarakan ulun lagi bebinian, dangarakan ulun bebinian inggih. Bebinian usahakan malam itu guring jangan besalawar. Kada tuh bujuran nikmatil mar'atu hindun, sepaling bagus perempuan itu hindun. Af'alul madah memuji. Mengapa hindun itu paling bagus perempuan? Karena hindun itu setiap malam inya guring lawan lakinya lah punya kadeda lakinya besalawar. Itu kada besalawar. Satu bebinian pamali jar orang beheri guring lawan laki kada besalawar. Inta. Cuma jangan juga betalenjang bulan. Bebaju juga atau nang bebaju yokensi kah? Yokensi itu kan yo tuh kamu. Ken dapat si melihat ketiako atau baju yokensi namanya. Itu satu. Yang kedua dangarakan ulun bebinian termasuk pengantin bebinian, usahakan masuk ke kamar itu terdahulu bini pada laki. Jangan sampai laki menunggu bini. Yang bagus itu bini menunggu laki. Ini jam berapa kada masuk-masuknya bini? Kada tuh bujuran pandir ulun teh. Jadi bini badahulu jangan sampai laki badahulu masuk. Apalagi laki
sudah utau menganti-nganti gitu. Ding yuk coba teh Allahumma jannibna syaitan. Gitu tak. Jadi paham-paham dua babinian dua bedahulu pian ke kamar pada laki. Yang ketiga babinian di kamar itu bisa-bisa bebingking. Kayak artis itu bukan ke pengantin, kayak artis itu bukan keluar rumah, kayak artis itu bebinian bukan ke mall, kayak artis itu bebiniannya di kamar. Nah itu tak muhane kayak pelangi ke jurang habang hijau kuning macam-macam itu tak becalak mata begincu ya bepupur itu tak nang laki asalnya kada hendak jadi hendak. Nah itu kada papang itu bulih benar. Jadi 3 buting itu diingat itu di dalam kitab sama itu. Nah coba kita lihat sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyih, apabila mengajak seorang laki-laki akan istrinya ila firasyih kepada tilamnya si suami, pak abad maka enggan itu perempuan kedehakun pabata gatbanan maka bermalaman laki gatbanan hal keadaannya sangkal marah. Sangkal tak cagat mata laki sampai ke subuh pinta napa ditaping itu juga. Nah la'anat hal malaikatu hatta tusbiha, maka melaknat akan itu perempuan ulih malaikat hatta tusbiha sampai subuh. Bah ada gegampangan lah. Inilah kewajiban seorang perempuan nang beisilah laki. Pasan ulun lalakian garisi gatbanan, garisi gatbanan. Seandainya bini kada kawa digetil-getil, kada usah gen sarik. Karena bini itu bini kita. Munya dilaknat malaikat sampai subuh, yang kena laknat bini siapa? Bini kita. Bini kita. Jadi belaki bebini itu sama itu tanah. Oh dengarkan ulun lalakian, malam ini munya kada dapat ada aja malam isok. Kada usah gin sangkal malam itu. Cuma ngaran orang imbah kawin ini kan anom kalau utak kada landang. Kadang kita nang lawas bakal warga ini cerdas ini tenang. Lawas bakal warga ini tak pintar lah. Ini merajuk. Bini kada melayani merajuk laki. Dinto. Biasanya nang merajuk tuh bini. Laki gini bisa juga merajuk. Dinto. Kada usah gin berumah tangga tuh berrajuan. Ya kalau jadi berpikir kan panjang aja lagi waktu. Malam kada kawa siang gagal, malam isuk gagal, siang isuk gagal. Sabar bang. Sama itu. Jadi garisi gatbanan tanah. Artinya ya Allah ya Rabbi, ulun ridho lawan bini ulun. Padahal malam ini ulun lapar, ulun hendak, cuma bini ulun kada melayani ulun. Ulun ridho ya Allah. Mengapa gerang? Karena inya kada hendak bininya dapat laknat malaikat. Jadi kuncinya gatbanan itu nah. Jadi laki jangan penyarikan. Jangan laki jangan para juan. Ingatakan malam ini kadada, malam esok ada aja. Sabar aja. Sama itu. Jadi lalakian lah kada usah gin sangkal lawan bini, munya bini kulir gitu nah. Jangan sampai kita sangkal, karena munya sangkal karena laknat oleh malaikat. Bini siapa gerang? Ya bini kita. Jangan menyumpahi anak, jangan menyumpahi laki, jangan menyumpahi bini. Karena munya kita menyumpahi, kita sumpah bungul ikam itu hai. Anak disambat bungul. Pertanyaan satu, munya anak bungul berarti kuitannya kuitan bungul.
dintu memaham. Jadi jangan sekali-kali menyambut anak bunga, jangan menyumpahi bini jangan menyumpahi laki. Anu hati ini kenyet-kenyet aja, hati ini kenyet-kenyet. Jadi sama ini, hidup ini munya orang baik lawan kita itu lain ujian. Orang senyum lawan kita itu ada ujian. Yang ujian tuh orang merangot lawan kita, orang kada hormat lawan kita, orang kasar lawan kita. Itu batu asah itu nang batu asah ngintu nang maulah surga firdaus, ngintu nang merapai dosa, ngintu nang merapai dosa. Dinta sama itu. Jadi garisi banan, jangan marah lawan bini, munya bini tertakana maraju kah ngapakah kada usah gen sarik. Abah guru sekumpul begisah ada peguruan mati bini, aku jasidin bujang umpat tae manggini maatar malawat ke kubur, nyambah yang akan ke kubur sekalinya guru gitu. Nah ketika mayat bini sidin turun ke lahat, guru tuh berucap, belum ditalkin belum, aku umanya aku dingai, aku rida dunia akhirat lawan ikam kadada dosa lawan aku, hanya dikubur bini. Ulun dia abah guru sakumpul bekisah menangis bang, karena rida seorang bini, ridanya itu di dalam ridanya seorang laki. Bebinian kalau kami cari rida kuitan kami bebinian ini ulun nang ulun cari rida abah mama ulun. Adapun pian bebinian nang pian cari ridho laki pian munya pian biisilah laki. Mudahan seberataan surga, mudahan seberataan dapat ridanya Allah, ridho kuitan, ridha laki, ridho keluarga, itu nang kita harap. Nah kemudian yang kedua ya kah alaiha antuti ahu pima ya'muru inggen situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana karami ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madham. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan rumah tangga rohoi rahayu, mudahan beuntung dunia akhirat, amin ya Allah.